Pessenna Bah Said, istilahnya pon kaator nongko' ghâdhun sèra, kèng jhâ' sampè' apangghi dâ' nèka. Mon umpama nèka sapora, sapora. Pernah umpama pas umpama nèka, kadhi kèng umpama. Pas apangghi sampèyan umpamana jet metik, apangghi sareng tim A umpamana ka'dinto. Sampèyan mèlè sè ka'dimma'an nèka. Padahal joginna sampèyan sadhâjâ nèka. Joginna sampèyan sadhâjâ nèka. Sè pertama ghulâ, Pak. Memang sè sudah diandalkan jet metik. Oh, jadi mèlè jet metik karena napa, Ki? Joki lama sudah, di joki itu sudah lama. Tetep ngèrèng sè awal lagi. Awal. Nah, Yup, sampèyan ghi' nyimpen bhunten, napa, peralatan perrangnga sampèyan? Ghi' sempen, ten? Sempen, Pak. Gimana, gimana, gimana? Wah. Brur, ghi' sempen, Brur. Sempen, Pak. Tako' èkala' orèng, Pak. Kadhi napa, kadhi napa? Tako' èkala' orèng. Mon èkala' orèng. Nah. Sè sempen ngene ka polana napa? Polana, Pak. Ta' andi' napa sih? Ta' andi' keturunan untuk melanjutkan. Cuma ghâbây no-anoan dari kenang-kenangan dari awal-awalnya. Istilahnya ghâbây kenang-kenangan, tako' bâdâ tèkos, pentong, dan lagi. Oh, nèka ghi' sempen. Bulân ya, atau sanapa taon pon lo' èangghuy, lo' èagem ka'dinto? Nèka sanapa taon pon ta' èpangghi anona nèka pon, Pak. Rèken maksudnya mulai taon sè anu nèka, Pak. Mulai taon 2016 jarang dipakai. Cuma dipakai, cuma jarang. Jarang, ta' èngghi. Jarang. Anggep lo' èangghuy ka'dinto, ta' èngghi. Karena mulai taon 2016, rèkèng ka'dinto pon istilahnya èsempen, èsempen bâdhi kenang-kenangan, ta' èngghi. Jadi, rèkèng nèka sè mekta jet metik sampè' juara presiden du kalè rèkèng nèka. Èngghi. Oh, umpamana ka'dinto, Pak, anu, Tè Ayu, umpamana, umpama ta' èngghi bâdâ ca-kanca sè ngolatin videona dan kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto, pas bâdâ sè ngobângnga. Ta' èparèngaghi, Pak. Ongghu, ghi. Ta' èparèngaghi. Poro Pajero. Ta' èparèngaghi, Pak. Ongghu, ghi. Iya. Mon Pajero mangkèn dâteng. Ah, iku adâteng ongghu kadhi napa? Ta' èparèngaghi. Udah, udah, ghi. Aduh, Pak. Dâddhi ka'dinto. Kenang-kenangan dari jet metik, dan nèka. Oh, nèka panjhennengngan abâdhi dhibi' napa èparèngè almarhum Abah Sahid nèka? Kan abâdhi dhibi'. Oh, abâdhi dhibi'. Jadi nèka kan ollè negghu' teng kaulâ. Lo' menapa? Bhunten tako', ah, nyetrum, mon. Ah, nyetrum, mon. Ah, nyetrum, mon. Bungan, oh, ta'. Ah, ka'dinto ca-kanca, napa, ghi? Mungkin bâdhi ca-kanca nèka mungkin bhârâng biyasa, ta' èngghi. Ollè ta' orèng bhârâng biyasa, namong bâdhi Ka' Ayub atau Tè Ayub ka'dinto nèka bhârâng luar biasa. Karena ca'èpon Tè Ayub sebagai bâdhi kenang-kenangan. Èporop Pajero, lo' kèra poron. Mon èporop helikopter, insyaallah. Nah, kan? Nah, nah. Punya lapangan. Wah, kan bisa makan nang kiseng apa? Bukan cuma apa itu, bukan permainan dengan pesawat gitu. Oh, gitu. Bukan apa? Permainan dengan budaya. Wah, tuh nih. Aduh, keren ya, yang disampaikan Tè Ayub mengatakan adhâbu anèka bânnè urusan pesawat otaba mobil. Ya, Bu. Nèka urusan bi' budaya. Budaya. Ah, keren. Makanya budaya itu budaya untuk Indonesia, apa, Madura. Ngghi. Nah, yang termasuk nasional, cuma itu kerapan sapi. Kerapan sapi. Sapi untuk Madura itu. Ngghi, ngghi, ngghi. Wah, ini rèkèng kenang-kenangan akan disimpen, oh, bhâkal èsimpen sareng Tè Ayub. Ghi mon èkaparlo, èangghuy. Èangghuy. Cuman lo' sakerrep, lo' sakerrep sedimen karena masalah omor, masalah tenaga, ta' èngghi Tè Ayub ghi. Alhamdulillah. Ka'dinto simpen dimen, Tè Ayub, tako' èkèco' ghulâ. Lho, sampè' èbungkus dâ' nèka, Tè Ayub. Nèka bungkus dâri napa nèka? Kain, Pak. Kan biasa, Pak. Kain untuk anu itu. Èngghi, untuk kita apa, teppa' ka kolè' ta' èngghi? Di anu. Oh, èngghi, èngghi. Kain untuk pengaman gitu. Èngghi, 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 Tè. Nah, nèka, Tè, pertanyaan terakhir, Tè. Pertanyaan terakhir. Nah, mangkèn, bulet dimen. Nah, siap, ghi? Pertanyaan terakhir, Tè. Umpama nèka, ka'dinto, Tè. Pas Haji Hakiki ka'dinto nelpon. Ah, Hakiki, nah, iya. Lagi. Sakejjhâ' aghi' ka'dinto kan kawèdanan, kemudian bupaten, Pas presiden. È Ayub èpakon untuk napa ghi? Joki polè dâ' Jetmatic. Nèka full akantè Ayub otabâ ro-saparo nèka, umpama. Nèka pottrana almarhum sè dhimèn sampèyan èbhilâ. Kadhi napa? Ngghi, enten, Pak. Kaulâ pon anyama sepertinya istirahat. Kan bânnè ghun, anu, bânnè ghun karo istirahat. Ngghi. Anyama pon penutup, ca'na sè anona, ngghi, ngghi, dhâddhi kaulâ nèka ta' bisa untuk, napa, melanjutkan. Ngghi. Cuma untuk, napa ghi? Mon napa, mon sapè-sapè bekas rosak, ngghi, kan gitu, bânnè la supasanan mateppa', enten. Ngghi, cuma ngghi dicari, napa? Mabecce'na dâri kan, mabecce'na dâri kan. Mon dâ' nèka kaangghuy misalla kaulâ èpanggil Mas Kiki, ko Mas Kiki kassa' pon adhâbu kadhi taon sè ghi' buru. Kassa' mesen dâ' panjhennengngan. Ngghi. Ah, mesenna napa kadhi? Mesenna sanèka ka kaulâ. Yu, bâ'na toron ra ongghâ ka Madhurâ. Èkaro èpanongko'an neng è tingkat kabupaten, bi' karesidenan. La ta' osa nongko' dâ' emma polè la ta'. Ama'ap kaulâ, Pak. Soalla napa? Tenaga kaulâ pon ta' mampu dâ' nèka kaangghuy Jetmatic, misalnya. Padahal kaulâ nèka saporana, ghi' buru onèng bhâdhân kaulâ kadhâ. Kèng cuman feeling, umpama ternyata Haji Kiki pon la adhâbu dâ' panjhennengngan dâ' ka'dinto. Ngghi, ngghi. Untuk persiapan 2020 berarti? Ngghi. Sè ngghi, sè 2020. Sè 2020 samangkèn, kan sakejjhâ' aghi' nèka adâ' ada kawedanan, ngghi, kabupaten. Sakejjhâ' aghi' Pak Presiden. Oh, pon la pesen sampèyan, cuman panjhennengngan kaulâ ta' siap. Oh, ngghi, ngghi. Tèmbhâng makecewa. Tako' makecewa. Soalla napa? Sedangkan kaulâ kassa', biasana kaulâ kan mon ta' mengecewakan. Ngghi. Sebelum tingkat kawedanan, untuk latihan, kassa' rèken jhât pon anyama menetap. Dhâddhi kaulâ ta' tanggung jawab mon ta' menetap awal-awalnya, kaulâ ta' pasrah. Bener, bener, ngghi. Ta' bângal kaulâ, ta' pasrah rèken. Ngghi, ngghi, ngghi. Dhâddhi ollè nyoba-nyoba, baru. Kèng kaulâ mangkèn meskipun panggil, la coba polè, ngghi, pagghun ta' mampu. Maksudnya ta' mampu na kaulâ dâri tenaga. Ngghi, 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 ngghi. Nah, ini pertanyaan terakhir. Ah, ka'dinto sè terakhir nèka. Asli terakhir. Nah, Ayub, panjhennengngan kan anggeplah la pensiun ka'dinto. Ngghi, ngghi. Sampèyan ghâdhuwân bibit enten napa calon pengganti panjhennengngan neng lingkungan ka'dinto? Sobung, sobung, Pak. Oh, sobung. Anapa, tè? Kan istilahnya joki ka'dinto kan kekurangan joki, kekurangan joki. Memang dari kan kekurangan joki. Anapa panjhennengngan, oh, melatih sapa sè poron pola duwâ', tello', èlatih sareng panjhennengngan? Nèka anu, Pak, bâdâ sè kasokan, ngghi, kassa' dâri rèng seppona kassa'. Rèken rèng seppona sè èlatih kassa' èlarang. Dhâddhi ama'ap, ghâdhi bâdâ sè rèng seppona entar ka kaulâ, la sè ajhâr-ajhâri saporana. Dhâddhi ama'ap kadâ'. Dhâddhi ca'na sè anona ghâbây panotop. Sedangkan kaulâ nèka ngajhârâna adâ' nèka. Adâ' nèka pas orèng seppona kassa' dâpa'. La jhâ' ajhâr-ajhâri. Dhâggi' adâ' ta' dina tekana ta' nongko' dâ' nèka ghuna. Soalla napa? Ghi' kaulâ ta' bisa. Soalla sè dhâddhi ta' bisa melanjutkan. Soalla napa? Dhâggi' tako' risiko ka pottra sè tako' bâdâ ponapa, panjhennengngan sè bertanggung jawab. Ta' tanggung jawab. Èstona panjhennengngan terro ta' ghi' bâdâ generasi berikutnya. Terro, Pak. Terro, Pak. Mon kaulâ bhâi latè, Pak. Ta' napa. Ora jhâ-ghâjhâ. Kaulâ terus terang, sampè' samangkèn nèka kaulâ cè' terrona nompa'a sapè. Tema neng èkalèlès, cè' terrona. Terro. Cuman sobung jeragan sè ngèdi'i, tako' potong kalèlès pon. Bân polè larina, Pak, tanpa gas, jân. Biasana ngegas, ta' ngegas. Oke, oke, oke. Berat dimen kaulâ ghi. Oke, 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 Teh Ayub. Nah, begitulah teman-teman obrolan saya dengan Teh Ayub, sang legend joki di Pulau Madura. Beliau tinggalnya di Pulau Sapudi, desa napa ka'dinto? Talaga, Pak. Desa Talaga ghi, Pulau Sapudi, Desa Talaga. Dan banyak informasi yang saya dapat dari Teh Ayub. Dan mohon maaf buat teman-teman yang mungkin tidak paham dengan obrolan kami karena kami mencoba untuk menggunakan bahasa daerah ghi. Bahasa daerah. Karena ingin bangga ghi, bangga. Nèka nè bahasana rèng Madhurâ ka'dinto. Ghi nyo'on ngapora bi' bânnya', manabi panjhennengngan ta' ngartè, ghi napa ghi? Atanya dâ' Google. Dâ' Mbah Google. Pola bisa. Mon ta' bisa, ghi ajhâr, ta' ghi? Ngghi, ngghi, ngghi. Oke, terima kasih sudah menonton obrolan kami, sudah menyimak obrolan saya dengan Teh Ayub selaku mantan joki dan masih dikatakan legend sampai sekarang. Terima kasih banyak. Jangan lupa jika suka dengan channel ini, Jangan lupa like, share, dan subscribe-nya. Dan jangan lupa di sebelah tombol subscribe itu ada tombol lonceng. Jika menganggap channel ini adalah channel yang informatif, edukatif, dan juga menghibur, silakan teman-teman pencet tombol like, share, dan subscribe-nya, dan juga tombol loncengnya jika ikhlas. Jika ikhlas, waduh. Terima kasih. Jangan terima kasih, belum selesai ini. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tayub, dadah dulu, Tayub. Dadah, dadah. Bye.